إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, шолгӀа сурат, 255-гӀа аят, Аятул Курси, хӀинца вай эцунна тӀехь ду. АллахӀ Дала Къуръан даийтина ду, доссийна ду. Цуьнца цу тӀехь вай Ӏамал ян. И доссийна дац, и дагахь Ӏамийна, и дагахь Ӏамар тӀехь сацам бан, и дагахь Ӏамийча тоьуш долуш. Таханлерчу дийнахь хьал дуккха а хийцаделла. Нагахь санна стага Къуръан дагахь Ӏамийнехь, иза хьафиз хуьлий дӀадолу, иза айа вай лело, амма цуьнца Ӏамал еш ца хуьлу. Амма Къуръан ша дерриге дагахь Ӏамийчий, хуьлийла иза ша дерриге дагахь Ӏамийна я цхьа сурат, цунах бала пайда хуьлуш бац, нагахь санна цо цуьнца еш Ӏамал яцахь. Цундела и Ӏамал Къуръан дуьххьара довзале, я асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, ийман довзуьйтуш хилла цара. Ийманна ца девзаш Ӏамийна долу Ӏилма, иза стагана шена дуьхьал ду цӀа далахь. Цундела асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, дуьххьала ийман Ӏамадо, ийман хӀун ду, тӀаккха цара Къуръан Ӏамадо. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь дукха Ӏеламнах инзаре дукха бу, моделла дукха Ӏеламнах бу таханлерчу дийнахь, моделла дукха. Амма царах умматна болуш пайда бац. Царах умматан болуш пайда хӀунда бац хьуна аьлча, цаьргахь Ӏилма доцу тӀе дац иза, Ӏилма цаьргахь дӀатоьхначалх санна дукха ду. Дахьа меттиг йоцуш Ӏилма ду цаьргахь. Инзаре, Къуръан дагахь хууш хуьлу, тӀаккха Къуръан дагахь хууш хуьлу, иштта кхин даккхий Ӏилманаш хуьлу цаьргахь, даккхий жайнаш дагахь хууш хуьлу, баккхий Ӏеламнах бевзаш хуьлу. Амма цаьрца еш Ӏамал ца хуьлу цара. Амма асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, иштта ца хилла. Цара дуьххьара ийман Ӏамийна, юханехьа Къуръан Ӏамийна. Ийман Ӏамийна бохург хӀун ду? Дуьххьара цара Дела цхьаъ вар Ӏамадора. Шаьш Ӏибадат хьанна дан деза Ӏамадора. И Къуръан хьаьнгара охьадоьссина, хьаьнгахула охьадоьссина, хьаьнга охьадоьссина, хӀунда охьадоьссина. И шадолу хӀумаш Ӏамадора, тӀаккха ша Къуръан Ӏамадора цара. Амма таханлерчу дийнахь хьал муха ду? Ма ваддара Къуръанан тӀе а воьдий, Къуръан дагахь Ӏамадой, тӀаккха я цуьнан гочам да Ӏамадой, я цунна тӀехь кхачам бу. Цуьнца Ӏамал ца йо цо, дӀа муххале ца дуьйцу цо, я харц дуьйцу цо. Я ша и дӀадийца волало, цхьаверг шена хало ма-хиллина, иза вухаволу. Цундела иза асхьабийн гӀиллакх дац, Дела реза хуьлийла царна. Асхьабийн гӀиллакх, Дела реза хуьлийла царна, ийман Ӏамадо, юха Къуръан Ӏамадо, юха цуьнца Ӏамал йо. Иштта ду. Дала боху: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم». Иза вай дийцира хьалха дӀаяхана йолчу шина дарсехь цуьнан маьӀна. الحي القيوم. Дала кхечанхьа боху: «فتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بعباده خبيرا بصيرا». Ахьа хьайн Далла тӀе болх биллахь, боху Дала. Хьайн Далла тӀе болх билла, ша дийна волуш ву. «توكل على الحي الذي لا يموت». Ахьа тӀе болх билла Далла, ша дийна волчу, леш воцуш волу. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. ХӀунда аьлча тахана хьо дийна хиларх кхана я миччахь хенахь хӀинца хьо вала йиш йолуш ву. Амма АллахӀа шегахь и хӀума дац боху. Сурат Али Ӏимран чохь деана: «ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم». АллахӀ ву иза, لا إله إلا هو, ша бен кхин Дела воцуш волу, шена баккъал хьакъ волуш Ӏибадат дан, الحي, дийна ву иза, القيوم, даиман шен Ӏаламан хьашт кхочушдеш дӀахӀоьттина ву иза. Цундела Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша доӀа дечу хенахь олуш хилла: «يا حي يا قيوم», хӀай дийна верг, хӀай даиман хьашт кхочушдеш верг. ТӀаккха: «برحمتك أستغيث», со ларло хьан къинхетамаца. Дуьххьара и чӀогӀа еза ши цӀе ю и шиъ. Доккха маьӀна, Ӏаламат шена чохь долуш. Эцу шина цӀерций доӀа дина волу стаганна Дала доӀан жоп ло аьлла а ду. Иштта Ӏийса-пайхамар, عليه السلام, ша хӀума денъеш хилла ву иза Делан пурбанца. «وأحيي الموتى بإذن الله», боху Ӏийсас, عليه السلام. Ша иштта хӀума денйо АллахӀан пурбанца. Амма ша и хӀума денъечу хенахь цо хӀун олуш хилла боху: Я Хьайю, я Къайюм, хӀай дийна верг, хӀай хьашт кхочушдеш верг, дӀахӀоьттина. Олий, Деле хӀара хӀума денъе ахь олуш хилла. ТӀаккха Дала и цуьнан дехарца, цуьнан омарца и хӀума денъеш хилла. Цу кепара и Хьайю, Ал-Хьайю Ал-Къайюм, иза еза ши цӀе ю. Дала юха а олу аса, Дала боху: «فتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده». Ахьа биллийла боху, على الحي, дийна волчунна тӀе. الذي لا يموت, ша леш воцуш волу. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цкъа делахь болх АллахӀана бен тӀебилла йиш ца хилар. ШолгӀаниг веллачунна тӀе болх биллар керстанал хилар, ширк хилар, и мегаш ца хилар. Цуьнан я маьӀна дац. Амма таханлерчу дийнахь муха ду хьал, дуккха а нах бу, масала, беза нах бу аьлла дӀабоьхкина, уьш беза хила йиш йолуш бу, уьш Делан герга хила йиш йолуш бу, цхьа а шеко яц цу тӀехь. АллахӀана хаьа церан хьал. Амма мел чӀогӀа и веза хиларх я элчан каш тӀе а вахана, Ӏалайхиссалату вассалам, деха мегаш дац. Амма цара хӀун до? ХӀокху тӀе дӀавоьллинарг веза стаг ву, хӀокху дӀавоьллинарг веза стаг ву, кхуьнга деха деза олий, цара хьенех ву, минех бохуш, цуьнан цӀе а йохуш, и доьху. И стаг хила йиш ю, и зуда хила йиш ю цига дӀавоьллинарг. Амма цкъа делахь и стаг велла ву аьлла, аша дӀавоьллина вац, цуьнан шен каш тӀе доьлхуш дац шу. Дийна хилча аша и дӀавуллур варий? ТӀаккха велла волу стага муха дийр ду шуна гӀо? «إنك لا تسمع الموتى». Баккъалла хьоьга хазийталур ма дац, веллачунна ма бойту. ХӀара стаг велла аьлла, вала, лийча а вина, марчо а хьарчийна, дӀа а ламаз дина, дӀавоьллина вац аша, мел веза валахь. ТӀаккха аша шаьш дӀавоьллина хилча, оцу стаганна юха цуьнан каш тӀе а вахуш, аша муха доьху цуьнгара? ХӀун бух бу цигахь? Аят ду цигахь. Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьллийца, шега а ма деха. И ма деха аьлла веана а ма вайца иза. Оцу кепара цхьаллиг цхьа аят я цхьаллиг цхьа хьадис ма дацийца, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега деха магийна, я цхьаьна беза нахе деха магийна. Дан ма дац иза. Цундела велла стаганна и мел дика хиларх цуьнан каш тӀе а вахана муха доьхур ду? И велла ма ву. И дийна ма вацийца, аша и дийна а волуш ма ца воьллинийца цига дӀа. Цундела Дала боху: «فتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده». Ахь биллийла болх дийна волчунна, ша леш воцуш волу, боху Дала. Ткъа дийна верг, ша леш воцуш верг, иза АллахӀ ву. Цундела ва Аятал Курси маьӀнашах цхьа маьӀна, болх тӀе билла мегаш ца хилар АллахӀанна бен тӀе. И жа чӀогӀа коьрта хӀума ду. И мел чӀогӀа коьрта хӀума ду хьайна хиъча, Дала хьуна и довзийтинехь, Делан доккха ниӀмат, къинхетам хилла хьоьгахь, ца довзийтинехь, чӀогӀа галваьккхина хьо Дала. Цундела АллахӀана тӀе нисвала хьажа. ТӀаккха вай севцира селхана: «يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم», аьллачунна. АллахӀана хаьа «ما بين أيديهم», шу хьалха дӀадаханарг а, «وما خلفهم», шуна тӀедогӀун долчунна а. Оцу кепара АллахӀана хаьа кхин цхьа маьӀна ду аьлла цуьнан Ӏеламчу наха. Оцу кепара дуьнен чохь дерг хаьа цунна, эхарт дийнахь дерг хаьа цунна. Дуьнен чохь хилларг, лелларг, хиндерг хаьа цунна, эхарт дийнахь хиндерг хаьа цунна. АллахӀан Ӏилма доккха ду, шуьйра ду. Цкъа делахь АллахӀана даханарг, дерг, хиндерг хаьа. ШолгӀа делахь АллахӀана хӀара хӀума дича и иштта хир дара, хӀара ца дича вуьшта хир дара, иза а хаьа. Доцца аьлча, АллахӀан Ӏилма шуьйра ду, доккха ду, доза доцуш ду, цунна хаа ца хууш цхьа а хӀума а дац. ХӀара хӀума хӀун дича муха хир дара хаьа, хӀара хӀун ца дича хӀун хир дара хаьа. Вайна и царах цхьаллиг цхьа хӀума ца хаьа, вайна хилларг дицло, хиндерг муха ле ца хаьа. Я хӀара иштта хӀума дича иштта хир дарий, я вуьшта дича вуьшта хир дарий ца хаьа. ЦӀацӀа вай олу, хӀара иштта динехьара вуьшта хир ма дара, я вуьшта динехьара иштта хир ма дара. ЦӀа делахь цу къамелан цхьа а мах бац, хӀунда аьлча хьуна ца хаьа иза муха хир дара. ШолгӀа делахь, иза хилла даьлла я ца хилла даьлла дӀадирзина хӀума ду иза. Цундела цу хӀуманна маьӀна дац: «يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم». Дала и дешнаш хӀунда далийна эцу чохь? И хиндерг хаара цӀа делахь, иза АллахӀа шега бен диллина дац. Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Хизар ву аьлла, Ӏалайхиссалам, ша Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Хизар волчу ваханчу хенахь Ӏилма Ӏамо, Ӏалайхиссалам. И шиъ цхьаьний хин кема тӀехиъначу хенахь, цхьа хьоза диъна цо, хӀордан чуьра хи мелла. Хи хьаэцнах цо. ТӀаккха Хизарс аьлла Мусага, Ӏалайхиссалам: «Хьоьгахь долу Ӏилма, соьгахь долу Ӏилма, цаьршингахь доккха Ӏилма ма хиллийта шингахь. Дала шен куьйга яздина доссийна Товрат а даийтина, Делаца къамел деш ву иза. Эцу кепара ваза а Дала къайлаха долу хӀуманаш хоуьйтуш, шена луучул. Ву, масала, берах жима долу бер, цуьнах мила хир ву, и боьха стаг хир вуй хаийтина, цундела эцу Хизарца, Ӏалайхиссалам, иза вийна Делан омарца. Эцу кепара хинкеман Ӏуьрг даккхийтина, и хинкема хуьчу дахийтина, хӀунда аьлча цу тӀе а хевшина нах дӀабаханехьара, и нах бойур болу дела. Эцу кепара пен нисбайтина сурат Кахфи чохь, Далла лаахь вай цу тӀе кхочур ду. Аьлча кхин а, Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мусас цигахь собар динехьара хетта а ца хоьттуша, хӀара хӀунда ду ахь, и хӀунда дина, и хӀунда ца дина бохуш, Мусас, Ӏалайхиссалам, цуьнга ца хиттинехьара, кхин дуккха а хӀумаш хуур долуш хилла цунна. Амма Дала меттахь тоам бина цигахь, цо уьш хетта а хеттина Мусага, Ӏалайхиссалам, и Ӏилма хьагулдан кхидӀа собар ца хилла, тӀаккха цигахь дӀасакъаьстина и шиъ. Амма цигахь Хизарс ву аьлла, хьоьгахь, соьгахь долуш долу Ӏилма, эцу хьозо бага хьаэцна долу хиннал а дац. ХӀорда мел боккха бу. Ӏилма оццул ду хьуна аьлла цо. ТӀаккха цаьршинна шингахь шиъ а Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, инзаре доккха Ӏилма долуш ву иза. Цуьнгахь долуш долу Ӏилма оццул кӀезиг хилча, тӀаккха вайгахь дерг гуттар а кӀезиг хуьлу иза. Амма уггар коьрта доккха Ӏилма иза АллахӀ цхьаъ вар, цуьнца накъост ца вар ду. ХӀунда аьлча хийла нах хир бу, хийла Ӏелам нах хир бу, шайгахь ша жайнах хӀоьттина вир санна инзаре даккхий Ӏилманаш долуш. Амма и нах жоьжахате гӀур бу. Ӏилмо стагга ялсамане ца вогӀуьйту, Ӏилмо стагга нийса некъа тӀе воккху, нагахь санна цо цуьнца Ӏамал яхь. Вуьшта Ӏилмах бала пайда бац. И Ӏилма-м дан массаьргахь а ду, дукхахьолахь. Аьлча, масала, массарна а хаьа АллахӀ цхьаъ вуй. И цхьаъ вуй хааро стаг кӀелхьара ца воккху, и цхьаъ вуй шена хаарца, Ӏилманца Ӏамал ца йича. «يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم», АллахӀана хаьа шуна хилла даьлларг а, хин дерг а, дуьнен чохь дерг а, эхарт дийнахь дерг а, шуна хӀумма а ца хаьа шуна. Цундела иштта АллахӀа азаллехь яздина чекхдаьккхина дӀадирзина ду, хӀара стигалша, латта а кхоллале хьалха, хин дерг, лелан дерг, ша дерг а яздина дӀадирзина ду. Цхьа а шеко йоцуш. И хуьйцур дац шекъа дакъаделла, къоламаш хьала а айина. И ша долу Ӏилма АллахӀегахь бен дац. Эцу кепара АллахӀана бен ца хаьа, догӀа маца догӀур ду. АллахӀана бен ца хаьа, муьлха доьзалхо хир ву, я хир ву, вац а. АллахӀана бен ца хаьа, мила мичахь лийр ву, маца лийр ву. Муьлха ша долу Ӏилма АллахӀегахь бен дац. И Ӏилма Дала цхьаллиг цхьаьна луш дац. Цундела Элчане а боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа алахь цаьрга, нагахь санна хьайна хаахьара хин дерг, хьайна хьайн дуккха а аьтто бина хир бара ахь, хьайна гӀо а кхочуш хир а дацара хьайна дӀаалахь. Амма хьуна ца хаьа, хьайна мичахь хӀун зе хир ду, хӀун пайда хир бу. Цундела хьайн ойланца Деле доӀанаш а деш дӀавоьду хьо. И муха, хӀун дича муха хир ду ца хааро, пайда муьлхарг ло хьуна аьлча, масала, хӀун дича баккъалла а муьлхарг хӀума, хӀун аьтто хьан хир бу хьуна хууш делахьара, Далла тӀе болх ца буьллуша, хӀара дича сан и нислур ду бохуша, хьайн гӀуллакхаш тӀе болх буьллуша, хьай хьайна тӀе болх буьллуша дӀагӀур вара хьо. Амма хьуна ца хаьа, хӀун дича хӀун хир дара. Амма дан дезаш ду хьан и гӀуллакх. ТӀаккха хьуна хаьа, дан хьаьжча, ца хьаьжча, АллахӀана бен тӀеверза хьан кхин цхьа агӀо боций, цундела хьо цунна тӀеверза, ахь цуьнга доьху. Цу кепара хьан аьтто хуьлу. Аьлча, ваьлча, воьлча, кхин хьан меттиг боцун дера, хьо АллахӀана тӀе а верза. Амма лаа а лууш, и веза а везаш, верза везаш ву АллахӀана тӀе, ца ваьлча денна а ца воьрзуш. Эцу кепара АллахӀ воцуш кхечунна тӀеверзар вай хьалха ма-аллара, тӀетовжара, иза даккхийчу ширках ширк ду, Делаца воккха накъост вар ду, и тайпа стаг, цо тоба даллалц цкъа а ялсамане гӀур вац. «ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء». Цхьа а шеко йоцуш вай а ма-аллара, АллахӀан Ӏилман тӀе цхьа а ца кхочу, я АллахӀан Ӏилман тӀехьа ца кхуьу цхьа а, цо ша кхиийтинарг воцург. Аьлча, АллахӀа цхьанна къайлаха дерг хаийтахь, цо хаийтинчул цунна къайлаха дерг хаьа. Масала, АллахӀа хин дерг хоуьйту пайхамарна. Я таханлерчу дийнахь гӀан доуьйту. ГӀан кхаа декъе декъалуш ду, дуьххьарлера гӀан АллахӀера ду, шолгӀаниг шайтӀанера ду, кхоалгӀаниг хьан ойланца дерг ду. ШайтӀанерниг хьо хьийзош хуьлу, хьан ойланца дерг цуьнан цхьа а маьӀна дац. Амма АллахӀера долу гӀан иза бакъдолу хан ду, масала, цхьа хиндерг, цхьа хӀума гойту хьуна цо. Иза хьо цхьа кӀелхьарвала везаш хуьлу, я хьуна кхаьъна хуьлу. Я ахь хӀара ма делахь, ахь и дахь важа хир ду хьуна аьлла. Я ахь иштта елахь, и дахь хӀара хир ду хьуна аьлла. Хьуна и Делегара йогӀуш вахьех цхьа вахь ю, гӀенца. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарш кхин богӀур бац, амма гӀан хир ду аьлла. И гӀан нийса тида хаахь, и нийса тида хууш нах хуьлу, Дала иза Ӏилма а цхьаболчарна чӀогӀа луш ду, кхечарна луш дац. Эцу кепара гӀан туьдуш волчо, нагахь санна ахь тен тӀе тевжина и тидина алахь, дукхахьолахь цуьнан ала хӀума а ца хуьлу, амма цо ша и гӀан нийса тидина хуьлу. ХӀунда аьлча и муха ду хьуна аьлча гӀан тидар хӀума, масала, Дала делла хуьлу эцу стагана и гӀан тидар. Цо и гӀан туьдучу хенахь, масала, шена гӀан хьан ма дийцина, цо Дала даг чу хӀума тоссuna, хӀокхуьнан маьӀна хӀара ду аьлла. Масала, шен куьйга тӀехь текхарг гина, и чӀогӀа эсала бара, и цхьа хаза тӀехьаьрчина бара аьлла. Цигахь, масала, и гӀан туьду, хьуна кара ахча догӀур ду аьлла. Баккъал и кара а догӀу. Аьлча и гӀанна нийса тида хаа деза, Дала цунна шена вахье даг тоссuna шен кепара. ХӀара ду хьуна цуьнан маьӀна аьлла. Иза хила йиш йолуш ду, цуьнан шен бух бу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа аьлла, гӀан иза тӀемадаьлла лела хьоза ду, ша тиддалц тӀемадаьлла лела аьлла. Амма тидинчул тӀаьхьа охьахуу аьлла. Эцу кепара нагахь санна вон гӀан гинехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа аьлла: «أعوذ بالله من شر ما رأيت». Кхуза ала, хӀора мацаза доьшу, аьрру агӀор кхуза туй тухуш. ТӀаккха и гӀанна декъалур дац аьлла. ВогӀа гӀанна дийца мегаш дац, диканиг дийца мегаш ду шена дукха везаш волчуьнга, я и тида хууш волчуьнга. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта олуш хилла, шаьш вовшахкхетча, цхьаллиг цхьанна сийсара гӀан гиний аьлла. Гинехь цара и дуьйцуш хилла. Масала, мол кхайкхар иштта гӀенца деана ду. Доцца аьлча, гӀанна, амма гӀен тӀе а тевжина, хьукмаш ца до. Масала, суна гӀенахь дорий, элча веанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Дала соьга элира, хӀара хӀума цхьа иштта хила деза боху вай, хӀинца, масала, тӀулгаш тоха ца деза боху, я ламаз ялх дан деза боху вайга, я цу тӀера цхьа ракаӀат дӀадаккха деза боху, суна гӀан гина боху, и бакъ дац. Аьлчи ахкамаш дин хуьйцуш дац. Вуьшта хьо дуьненан хӀуманехь хьесапехь хьуна гӀан гинехь, тӀаккха и туьдуш ду. Амма дин чу догӀуш цхьа хӀумаш дуй, гӀен тӀе а тевжина, дин чуьра хӀума дӀадоккхуш дац, я дин чу хӀуманна тӀетухуш дац. Таханлерчу дийнахь галбевллачу наха лелош кхин цхьа хӀума ду, гӀенахь суна цхьа хӀума гинера, цхьаъ виънера, цо хӀара бахара олий, тӀе а туху, тӀера дӀа а доккху. ХӀара виънера, важа виънера, цо соьга и бахара. Иза а тилар ду. Иза тилар некъашаха цхьа некъ бу шайтӀан. ГӀенан тӀе а тевжина Ӏибадаташ деш дац, я Ӏибадатан тӀера Ӏибадат дӀадоккхуш дац. ГӀенан иза дуьненан хьесапехь, вахар, вар, я хир ду, хир дац бохуш долу эцу хӀуманна тӀе тевжина ду иза. Цундела АллахӀан Ӏилман тӀе ца кхочу, АллахӀ тӀекхачийтина воцург. Масала, Хизар пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьаболчара пайхамар ву, кхара вац бо, амма баккъалла а цхьа хӀума ду, «وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا». Ша цхьаллиг цхьа хӀума ма ца дина, шегара боху цо. Шегара ша дина цхьа хӀума ма дац. Аьлча ша мел дина долу хӀума, иза Делегара шена дара боху цо. Дала де аьлла. Масала, Муса и шиъ дӀавоьдучу хенахь, Ӏалайхиссалам, ловш бешаш хилла, Хизарса, и царна юкъара цхьа божа бер дийна. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, цецваьлла. Юха цо дӀавоьдуш ву, и шиъ хинкема ду, цо цуьнан Ӏуьрг даьккхина хинкема чу дахана. Юха дӀавоьдуш ву и шиъ, цо разбаьлла чу кхета гӀерташ болу пен нисбина. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, цецваьлла, ай, хӀунда дина, хӀунда дина, хӀунда дина? ТӀаккха хинкема хӀунда чу дахийтина, бер хӀунда дийна? Цо юха боху, ша шегара дина дацара, Дала шена делла Ӏилма, Ӏилма ду и. Дала шега омраш деш дина ду и. Аьлча и божа бер де, нагахь санна ахь и ца дехьа, цуьнан воккхалчу чӀогӀа зуламе стаг хир ву хьуна. ТӀаккха цо иштта вийна, эцу кепара хан хинкема хуьлуш дахийта, нагахь санна хуьлуш ца дахийта, хӀинца цу тӀе нах хевшина дӀагӀур бу, ткъа хӀордан юккъехь лаьтташ кхин нах бу, къуй. Цара и хинкема хьадоккхур долуш ду, уьш цуьнга хьоьжуш бу, цу тӀехь болу нах бойур бу цара. Цундела Дала цу кепара хӀара воккха хилча, гӀо зуламхо хин волуш волу хӀокху стага ден долу зулам сацийна, эцу хин кеман тӀехь лен болу нах совцийна. Амма Хизарс, Ӏалайхиссалам, хин дерг хууш ца дина иза, Дала шен Ӏилмаха цхьа Ӏилма и меттахь цунна хаийтина. Цундела боху Дала: «ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء». Цхьаллиг цхьаъ шен Ӏилман тӀе ма ца кхочу, إلا بما شاء, шена луучул бен, шена луург бен. Хизарна, Ӏалайхиссалам, муха хаийтина цо? Иштта элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадолу хӀумаш муха хаийтина цо? Масала, хьенех ялсамане гӀур ву. Дала ма аллара, хьенех изий, важий ялсамане гӀур ву. ХӀара иштта хир ду, вуьшта хир ду бохуш. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаллиг цхьа хӀума шегара ца дийцина, وما ينطق عن الهوى, цо шегара олуш хӀумма дац, إن هو إلا وحي يوحى, цо мел олуш дерг шега йогӀуш йолу вахьйу ю аьлча, шега Делегара догӀуш долу хӀума ду. Элчан гӀанна, элчане вахьйу кхаа кепара хилла йогӀуш, я иза Къуръан ду, я цунна и даг чу тосуш хилла, иштта хир ду хьуна, я иштта ала, иштта де аьлла. Я цунна ша вуьшта Жабраил догӀу, Ӏалайхиссалам. Масала, аят аьлла а доцуш, цунна тӀе а догӀий, хӀара иштта де, иштта де аьлла. Вуьшта Дала и шена, и ша дерриге Делегара ду, догӀуш долу Къуръан аят хуьлийла иза, я даг чу хӀума тосуш хуьлийла цунна, я Жабраил хуьлийла, Ӏалайхиссалам, и ша дерриге Делегара ду. Доцца аьлча, цхьаллиг цхьа къайле цунна хууш ца хилла, цхьаллиг цхьанна хаа а ца хаьа цхьа а къайле, и хууш ву бохург, иза АллахӀна тӀехь цӀе кхуллуш ву. ХӀунда аьлча Дала кхузахь муха боху: «ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء». Цхьаллиг цхьанна цхьа а къайлаха долу хӀума ца хаьа АллахӀан Ӏилмах, إلا بما شاء, шена хаийтинчул бен. Ткъа амма АллахӀа хоуьйтуш долу хӀума иза шен бух болуш хила беза. ТӀаьххьаллера и къайлаха долу хӀума хууш верг, Дала шена хоуьйтуш хилларг, шена луучул. Иза пайхамар бен вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлча пайхамаран тӀехь и дӀадирзина. Таханлерчу дийнахь муьлхха цхьаъ валахь, шена цхьа къайлаха дерг хууш ду бохуш, я шена цхьа вахьйу дуссу бохуш, и стаг харц луьйш ву, Далла тӀехь цӀе кхуллуш ву. Цул совнаха цо деш дерг доккха керстанал, доккха ширкал ду. ХӀунда аьлча Дала кхин вахьйу йоуьйтуш яц. Вай ма-аллара, гӀан догӀу, и гӀан тида а туьду, амма гӀайнан тӀе а тевжина Ӏибадат хуьлуш дац, иза а доккха ширк хир ду тӀаккха. وسع كرسيه السماوات والأرض. Иштта шен гӀант боху Дала. Курсию иза Делан гӀант ду, цуьнан кхечу кепара нохчийн маттахь гочам дан ца ло. Иза шуьйра ма ду, стигалшалла а, латталла а. Ша лаьттанаш стигал санна а ворхӀ ду, амма цхьа уза бен ца деана Къуръан чохь ворхӀ латта аьлла. КхидӀа шадерриге а латтий, ворхӀ стигаллий олий догӀу. Ай, уьш муха ду, валлаху аӀлам, вайна ца хаьа. Ша деана хьадис ду, Аль-Бидая ва Нихая чохь цхьаболчара иза даӀиф ду боху, вукхара иза сахьихь ду боху, валлаху аӀлам, амма цу хьадисо хӀун дуьйцу? ХӀара латта дуьххьарлера стигал тӀолахь эрна ара кхоьссина долу шай санна ду, шолгӀа стигална хьалха хӀара вайна гуш йолу стигал, иза эрна ара кхоьссина йолу шай санна жима ю, иштта цу кепара тӀаьххьара и ялх стигаллий, хӀара латтий, ворхӀалгӀа стигална хьалха эрна ара кхоьссина долу шай санна жима хӀума ю. ТӀаьхьа ю хӀара ворхӀ стигаллий, и латтий Делан гӀантана хьалха, иза Ибн Ӏаббас аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, Дала шен ши ког тӀебуьллуш хӀума ю аьлла. Цигахь а кхета мегар дац вай санна ши ког аьлла. Меттахь ши ког аьлла сацо деза, цуьнан кхин маьӀна даккха а ца гӀерташ. Иштта, вуьшта аьлла. Цхьаболчара олу, Далла кеп луш ду шу аьлла. Вай Далла кеп луш дац, Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг олуш ду вай. Амма вай, масала, ши ког олучу хенахь я ши куьг олучу хенахь, вай кхетам хила йиш йолуш бац, вай санна аьлла. Нагахь санна иштта кхетам хилахь, тӀаккха и керстанал хир ду. Дала ша ши ког боху, я хьадисехь ши ког боху, тӀаккха ши ког эр ду вай. Къуръан чохь ши куьг боху, тӀаккха ши куьг эр ду вай. Амма цуьнан сурт ца хӀоттош. Сурт хӀоттар иза къа хир ду. Доккха къа хир ду, дин чуьра ара а валар, сурт хӀотто йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча ليس كمثله شيء, иза цуьнах тера цхьаллиг цхьа хӀума дац. АллахӀах тера цхьаллиг цхьа хӀума дац. АллахӀ ша шех тера бен вац, цуьнах тера цхьаллиг цхьа хӀума дац. Амма и гӀант а Дала шен ши ког тӀе хӀоттош ду боху, и гӀант, и курси, Ӏаршан хьалха эрна ара кхоьссина долу шай санна жима хӀума ю боху. Оццул доккха ду АллахӀан Ӏарш. АллахӀан Ӏарш лелош маликаш ду. И маликаш я цхьаболчара бархӀ малик ду аьлла, кхечара бархӀ могӀа бу и аьлла. Валлаху аӀлам. Доцца аьлча, АллахӀа «وسع كرسيه السماوات والأرض» и алара шен сийлаллал, шен возаллал доккха хилар. Дала эхарт дийнахьа и стигалш, и латта а шен пӀелгашца схьаоьцур долуш ду. Аьлча оццул жима хӀума ю хӀара. ХӀумма яц хӀара Далла гергахь. Кхуьнан цхьа а маьӀна дац Далла гергахь. Я жима ала хӀума дац хӀара. ХӀара хӀумма йоцу хӀума ю. Хьуна бӀаьро ца лоцуш гуш йолу хӀума муха ю? Эцу кеппара и цул а хӀумма йоцу хӀума ю Далла гергахь хӀара дуьне а, хӀара стигалш, дохо а, я ца дохо а, Далла гергахь хӀорш хӀумма йоцу хӀумаш ю. Эцу кеппара кхечанхьа боху: «وما مسنا من لغوب». Ша хӀорш кхолла а кхоьллира, хӀара ворхӀ стигал, хӀара ворхӀ латта, ша йолу хӀума ша кхолла а кхоьллира, ша кӀадда а ца велира, кӀад ца валар совнах шена кӀадвалар хьакха а ца делира боху Дала. «من لغوب», кӀадвалар хьакха а ца делира боху Дала шена. ХӀунда аьлча Делан ницкъ бу доза доцуш, шена луъург до цо, цуьнан доза дац, цуьнан ницкъан доза дац. «ولا يؤوده حفظهما», эцу кеппара шена хала дац боху Дала, и стигалш, и латта а лардан. Шена хала дац боху Дала. Шена и хӀумма доцу хӀума ду. «الذي يراك حين تقوم». Шена гуш ву хьуна, и мила ву хаьий хьуна и Дела боху Дала. «الذي يراك حين تقوم». Хьо хьалагӀоттучу хенахь ша хьо гуш ву боху Дала. Хьо вижина Ӏуьллучу хенахь ша хьо гуш ву боху Дала. Хьо а гуш ву, Далла ца гуш хӀума дац, «وما تحت الثرى», латтана бухахь дерг го. Латтана бухахь дерг хӀунда боху Дала? Кхечанхьа, сурат ТӀаха чохь ду и, со гал ца ваьллехь, латтана бухахь дерг хӀунда боху Дала? Дера боху, тӀехулахь дерг, масала, ахь эр ма дайта, суна а го аьлла. Цундела Дала боху, шена лаьтта бухахь дерг го. Лаьттан бухахь до, инзаре доккха Ӏалам ду лаьттан бухахь. Зинкий, чӀаьвргаш, нӀаьний, иштта кхидӀа а. Эцу лаьттан бухахь, лаьттан тӀехулахь чул а инзаре доккха Ӏалам ду. Адамаш доцург ша йолу хӀума а лаьтта бухахь Ӏаш ю. Массо а акхарой, массо а са долу хӀума а эцу лаьтта бухахь Ӏаш ю. Цуьнах шайн хӀусам, дахар, бахар, ша долу дебар, массо а хӀума а дина. Церан массеран дола деш ву АллахӀ. Вайна и дуккха хӀумаш ю вайна йовза а ца йовзуш. Иза доккха Ӏалам ду, и ша долу Ӏалам АллахӀан Ӏибадат деш, цунна ламаз деш, цунна хастам беш, и АллахӀ вуй хууш ду уьш. Цундела мегар дац уьш цхьа кегий хӀумаш хиларх, хьеша а гӀерташ, яйа а гӀерташ, зе дан а гӀерташ, Дала кхоьллина йолу и хӀумаш яйа а мегар дац. Масала, зиндиг хуьлийла, чӀаьвриг хуьлийла, нагахь санна хьуна зене яцахь. Хазаллина, самукъаннена е мегар дац, хӀунда аьлча и зиндиг, и кхин йолу хӀума АллахӀ цхьаъ вуй хууш, шен коьрта чохь, шен кхетамца АллахӀ цхьаъ вуй хууш, цунна ламаз деш, шена хало тӀееача, цунна доӀа деш, цуьнга деха а доьхуш хӀумаш ю уьш. Масала, Сулайман, Ӏалайхиссалам, араваьллачу хенахь цунна зиндиг гина-кх, шина кога тӀе а хӀоьттина, шен куьг хьала а эцна Деле доӀа деш, шена ахь хи ло, шена хи ца лахь ша хьагал леш ду бохуш. И Сулайманан, Ӏалайхиссалам, хезна, цо цунна хи доьттина, мала, хьан Дала хьуна жоп делла аьлла цо. Цо хӀун гойту аьлча, хьуна гергахь уьш кегий хӀумаш хиларх, уьш АллахӀан гергахь цуьнан халкъ ду иза. Цо кхоьллина хӀумаш ю уьш, уьш ахь лара езаш ю, хьайна зене йоцург е мегар дац. Хьайна зене йоцург е мегар дац, хьадисехь ша билгалъяьккхина йоцург. Билгалъяьккхинарг иза, масала, текхарг бу, иза ера а суннат ду. Масала, цхьайолу метташкахь гойтуш хуьлу текхарган хи луш, тӀаккха текхарг хи мала йохуш, иза бусалба дин дуьхьал хӀума ду, иза мегар дац. Текхарган я хи дала мегар дац, я яа хӀума яла мегар дац, и карийча е еза. Иза зене хӀума ю, тешам боцуш хӀума ю иза. Цигахь хьан шен диъна хьадис ду. Амма нагахь санна диъна хьадис шен доцца аьлча бух бацахь Къуръан чуьра я суннат чуьра, кхидӀа йолу хӀума куьг Ӏотта мегар дац, хьайна и зене яцахь. Иза АллахӀан халкъ ду, цуьнга деха а доьхуш, цунна Ӏибадат деш, ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Дала хӀун боху, уьш шен ламаз деш ю, тасбихь дохуш ю боху Дала. Чохь са долу а, доцу ша йолу хӀума АллахӀан ламаз деш ю, АллахӀан тасбихь доккхуш ю. ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Амма шу кхеташ дац, церан тасбихь муха ду, церан ламаз муха ду. Вай санна дац церан ламаз, шен-шен кепара ду. И масала, и дӀахӀоьттина Ӏаш хир ду и зиндиг. Иза ламаз деш хила йиш йолуш ду. Шен кепара, Дала шега аьллачу кепара. Хьуна и хаа а ца хаьа, цул совнаха адам-м къа латош, къа ца латош ду, Ткъа и акхарой а къа латош дац, даиман Далла муьтӀахь ю уьш. Дела хьахош ду уьш. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Иштта ша ву и боху Дала, Аллаху, ша иштта ву иза, العلي лекха а, العظيم шуьйра воккха а. Лекха ву иза шен хаарца. Лекха ву иза шен гарца. Лекха ву иза шена хазарца. Аьлчи массо а сифаташ доху цу шинненна цӀар чу. Шуьйра ву и шен гарца, шуьйра ву и шен хаарца. Вай хьалха къа дадина дитира иза, масала, Дала кхоьллина долу Ӏалам хуьлу гуш, хезаш, хууш, ницкъ болуш. Амма Дала кхоьллина долу Ӏаламе кхо кхачам бацар ду. Дуьххьарлерниг Дала кхоьллина долу Ӏаламанна хеза, амма ша дерриге а ца хеза. Аллахьан хеза, ша дерриге а хаза. Доза доцуш, цунна хаза а ца хезаш хӀума дац. Аллахьан Ӏаламан га го, амма ша дерриге а ца го. Ницкъ хуьлу, амма массо а хӀуманна тӀехь ницкъ бац. Хууш хуьлу, амма массо а хӀума хууш ца хуьлу. Амма Аллахьан массо а хӀума го, хеза, хаа, ницкъ бу. Цуьнан хӀуманна доза дац. И цхьа башхо ю. ШолгӀа башхо. Аллахьехь долчунан юьхьиг яц, йист яц. Аллахьах долчунан юьхьиг яц, йист яц. هو الأول والآخر. Аллахь ша дуьххьарлерниг ву, тӀаьххьарлерниг ву. Цу кепара цуьнан Ӏилме юьхьиг яц я йист яц. Аллахьан гар, хазар, хаар, ницкъан юьхьиг яц, йист яц. Даиман хилла ду цуьнгахь иза. Даиман хӀума кхуллуш хилла ву иза, даиман хӀума хезаш хилла ву и доза доцуш. Амма Ӏалам иштта дац. КхоалгӀаниг а Аллахьан и цхьаллиг цхьамма делла дац. Иза цуьнгахь даиман хилла ду. Амма вайна иза Аллахь делла ду, даиман хир долуш дац. Вайна Дала вайга Ӏамийнарг бен дац, Аллахьан даиман шегахь дерг долуш ду. И кхо башхо ю Аллахьаний, цуьнан Ӏаламанний юкъахь. Цундела цо гойту вай гӀийла хӀумаш хилар. Цундела العلي, лекха ву иза, العظيم, воккха ву иза. Массо а шен сифаташца. Ша долу шен сифаташ кху чу доху, ша йолу цӀераш цу чу йоху цуьнан. Массо а хӀуманца шуьйра воккха ву иза, хаарца, гарца, доза доцуш. Вай иштта дац. ХӀара Аятал-Курси даиманна доьшуш хила веза, юха дагадоуьйту вай, хӀокху ламазан тӀаьхьара хӀара деш хилларг, цунна ялсамани важиб ю, цунна ялсамани хир ю, кхунах теша а тешаша, кхо бохург деш, чекхволуш и валахь. ХӀара доьшуш хилла волчу стаганна, иншааллахӀ, я сихьр хир дац, хиллехь а и сихьр цунна тӀера дӀа а дер ду, я бӀаьрг хиллехь а, и бӀаьрг цунна эцу кепара тӀера Дала мукъалахь дӀа а бер бу. Аятал-Курси, иза Къуръан чохь уггар деза деана доккха аят ду, шел деза аят да доцуш. Кху Аятал-Курси чохь Аллахьа вай хьалха ма-аллара, ша верриге ша ву хьехош верг. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Аллахь ву иза, ша бен кхин Дела воцуш. الحي, дийна ву иза, цӀа леш воцуш, лийра воцуш. القيوم ву иза, даиманна шен Ӏаламан хьашташ кхочушдеш. لا تأخذه سنة, цунна ца кхета, цунах хьакха ца ло я набан су а, ولا نوم, я наб а ца кхета цунна. И шиъ я цхьаьний ца догӀу цунна, я и шиъ ша-ша даьлла ца догӀу цунна. له ما في السماوات وما في الأرض. الله, ву иза Аллахь. له ما في السماوات وما في الأرض. Стигалшкахь а, латтана тӀехь а, дерриг а, и ша дерриг а шен долахь долуш, шена луъург да деш цуьнах. Шега барт ца хоттуш, ша барт хоттуш. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Мила ву ша шафаӀат дан хьакъ, ша шафаӀат дан йиш йолуш, дан лур долуш, цхьа а вац бохург ду иза, إلا بإذنه, шегара пурба доцуш. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат дийр долуш ду, Делегара пурба дехна, Дала шена пурба деллачул тӀаьхьа. Амма пурба Дала цунна даллалц цуьнан бакъо хир яц, я йиш, аьтто а, ницкъ а хир бац шафаӀат дан. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Хаийла хьуна, цу Аллахьан ахь мел лелош дерг хууш ду. Ахь динарг, дендерг, дуьнен чохь дерг, эхартахь дерг, ша дерриге, цунна хаа а ца хууш, цхьаллиг цхьа хӀума хир дац цунна къайладаьлла хьан. Ша дерриге эхарт динахь гучудер долуш ду хьуна. Ахь дика динехь дика, ахь вон динехь вон. Эхарт динахь иза нахала дер долуш ду хьуна. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Эцу кепара цхьаллиг цхьаъ ва ма вац шена АллахӀан къайле хуур йолуш, АллахӀа хаийтинчул бен. وسع كرسيه السماوات والأرض, иштта АллахӀан гӀарт шуьйра ма ду, доккха ма ду, стигалшалла а, латталла а. Уьш а цунна хьалха, АллахӀан курсийна хьалха, АллахӀан гӀантана хьалха хӀумма а йоцу хӀума ма ю, эрна арахь кхоьссина долу шайн санна бен я цул кӀезиг. ولا يؤوده حفظهما, и стигалш а, и латта а лардеш АллахӀан ницкъ а ма ца хуьлу, وهو العلي العظيم, иштта и воккха а ма ву, сийлахь а ма ву, шен массо а цӀерашца а, сифаташца а. Цхьаллиг цхьа кхачам бацара шеца даа доцуш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.